Буряад хэлэмнай мандаг лэ, тоонто нютагнай һалбараг лэ. Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дээгүүр хаанашье яба, мартахагүйш. Энэ хэлэн дээрэ эхэеэ нэрлээш өөрөө, энэ дайдаар нюсэгэн хүлөөрөө гүйгөөш. Эхыншни һүнтэй хамта үлгын дуунай шэмэ элүүр солбон ябахадашни туһалаа. Асари хүсэтэй ябахынш тулада шамайе аршаан булагаар түрэл дайда шуһалаа. Инаг дайдадаа бэлиг шадабаряагүй, изагуур халуун шуһанай холбоотойш мэдэ. Хүнгэрһэн эхэтэйгээ һаяхан түрэһэн багын хүйһөөрөө иигэжэ холбоотой байдаг мэтэ. Түрэлхи хэлэмнай мандаха болтогой!